Saludo na nos friends di Facebook i tambe nos YouTubers. Nos tin un video interesante. Nos ta bai dediká tempu un tiki na nos kabayeronan. Nos ta bai trata un tema hopi interesante, ku ta e tema di potensia maskulino. Nos ta bai trata den tres seshon. Nos ta bai trata video aki pa nos por trata e tema aki mas tantu pa nos kabayeronan. Ta bon tambe pa e damanan sa di e tópiko aki, asina ku si tin sierto kos tambe nan por asistí e kabayeronan, no? Hopi importante. Nos ta bai presentá e tema aki di un forma, manera nos ta semper, edukativo, informativo, parti di potensia seksual aki nos ta bai trata promé parti. E nan tambe tin efektonan di kambio hormonal, meskos ku nos damanan por tin kambio hormonal, nos kabayeronan tambe, pero desbalanse ku potensia maskulino ta birando prematuro entre hóbennan tambe, ke men ya asina mas ku hendenan di sierto edat ta wòrdu konfrontá ku parti di desbalanse di potensia akinan, pero hóbennan tambe. Nos bai drenta den detaye un beke. Esaki no ta algu komun relashoná ku e kurpa di hende hòmber, pasobra si nan no ta kuida, e kurpa ta bai un tiki mas largu, nos ta wanta nos sistema hormonal un tiki mas balansá. Tin diferente tipo di desbalanse ku nos por konstatá pa e parti di potensia maskulino aki. Tur tin konsekuensianan komun di punto di bista físiko, pasobra nos por tin desbalansenan ku e parti físiko, tambe riba e parti emoshonal. Òf e parti emoshonal tambe ta ser involukrá den e parti di potensia akinan. Si nos wak bon, serka hende muhé, produkshon di estrógeno por para kasi kompletamente. Estrógeno ta un hormona di hende muhé, pero nos hende hòmber tambe tin. So hende hòmber tin testosterona plus hormona di estrógeno ku ta di hende muhé, pero e por e balanse, e porsentahe ta kambia, no? Ke men nos ta tambe ku serka hende hòmber produkshon di testosterona ta disminuí gradualmente. Ora nos ta mira ku serka hende muhé testosterona por ta altu, nan libido, apetit seksual por ta altu, nan ta saka mas tantu kabei tambe na pia, na kara, na pechu, etc. Ke men di e por ta varia, tantu hende hòmber por tin mas tantu estrógeno pa un òf otro motibu, esei ta otro tópiko sí, pero nos damanan tambe por tin mas tantu testosterona, no? Ke diz pa nos por tin un indikashon kiko e dos hormonanan aki ta para p'e. Esaki por tuma tempu muchu mas slow tambe pa baha serka nos hende hòmbernan, ke men di e testosterona por tuma un tempu, e ta baha, ta disminuí un tiki mas slow, produkshon por dura periodonan un tiki mas largu serka kabayeronan ku serka hende muhé. Anto mekanismo pa produsí testosterona di hende hòmber tambe por keda funshoná pa hopi tempu, ke men basta nos kuida, manera mester ta. Nos ta bai bèk tambe riba e parti ei, pero hende hòmber sano ku mantené nan salú, esei nos a kaba di menshoná awor, tin kondishon pa produsí, ban bisa, sperma te ku edat di 80 aña, pero den sierto kasonan edat mas avansá, no? Pero nos mester kuida sí, ke men nos ta kon lento e testosterona por baha mientras nos no interferí kuné di un òf otro motibu, sea pa parti físiko òf parti emoshonal. Hende hòmber tambe por tin algun defektonan relashoná ku nan siklo hormonal, nan kambio hormonal, pasobra hende hòmber plus hende muhé ta pasa den e parti ei. Serka hende muhé nos konosé komo menopausia, serka hende hòmber komo andropausia, penopausia, ke men ta e diminushon, pero nos por tambe e formashon di di tiki òf ningun kantidat di sperma tambe ku por yega seka den kondishon seka sierto hende hòmbernan tambe ku e kantidat di sperma ta baha òf e ta para. Nos por haña sperma swak òf slow tambe. Ke esei ta nifiká? Sperma swak òf slow ta nifiká ku nan no ta landa bon. Slow swak por ta den diferente motibu den abuso di alkohòl, droga, mal alimentashon ke eseinan e kalidat di e sperma ta baha. Anto struktura di e sperma por ta anormal tambe. Ke men sea e kabes por ta deformá òf nos por haña tambe ku e rabu di e sperma por ta tin defekto. Esei tambe tin ora nos ta haña e ora ku nos ta bai haña problema pa por prokreá tambe no. Ke men nan nos ta wak esei tambe por bin dilanti ora ku nos ta papia di e sperma ku ta deformá den e kaso akinan no. Por sierto, papiando di prokreashon, esaki no tin di haber si ku ora hende hòmber tin yu kaba, paso tin sierto parehanan ku tin ora tin difikultat pa keda embarasá, pero hopi bia ta bisa por ta ku ta e hende muhé tin e problema, pero kòrda bon ku edat òf ku kambionan ku nos ta hasi nos por haña ku e kambionan aki ta paso nos tin yu kaba di dies, diesinku, binti aña por ta otro problema. Ke men nos por haña ku e sistema ku nivel di hormona ta diferente ku edat òf ku kosnan ku nos ta hasi por ta ban bisa manera nos bisa abuso di alkohòl, droga ku tur eseinan por ta faktornan ku ta un ròl ke men ku tempu e parti di hormona por ta diferente. Desbalanse den funshon di igra tambe. Entretantu ku nos haña yu por ta nos tin un kambio den nos igra, den nos nirnan, den nos bòfi ku ta nos milt, ku tambe esakinan tambe ta ta órganonan ku ta yuda tantu pa produkshon di sperma pero tambe pa prokreashon. Ke men e parti aki tambe nos tin ku tene kuenta pa e e órganonan aki ta saludabel pasobra nan tambe ta involukrá den asuntu di prokreashon. Awor, nos tin ku tene kuenta ku matris tambe por ta diferente, matris tambe por ta diferente. Den e kaso aki nos por haña ku e parti di matris tambe, pasobra ora bo no ta tur matris ta meskos, tiene nan tin nan komplikashonnan, kosnan tiki mas delikado ku otro ei tambe, pero nos por haña e kanal di ovario por ta smal, esei semper nan ta laga hende muhénan bai chèk kiko ta pasando ku e parti di ovario òf tubu di ovarionan ku por ta smal, pero nos ta haña tambe ku e ambiente por ta hopi hostil di e matris. Ke esei ta nifiká? Ambiente hostil di matrisionan ta nifiká ku ma komo ku ta einan ta un kaminda sagrado ku e baby ta bai drumi, nos por haña ku e e matris ta protehá su mes. Ke men di, p'esei nos a bisa ora tin sperma swak òf e ta deforme etcetera, e matris ta mata hopi sperma protegiendo su mes, p'esei e sperma mester ta fuerte pa e por landa yega kaminda e tin ku yega. Ke men hopi importante pa nos por tin esaki na nos konosementu pasobra e matris se kainda muhé ta protehá su mes di bèrdat. Ke men di pa kosnan ku no ta pertenesé na dje ta p'esei tin bia tin hendenan ku por ehèmpel nan kurpa ta ásido òf nan tin hopi zür den nan sistema, esei tambe ta pone ku se kende muhé e ora ei su pH, potential hydrogen, por ta mas zür, anto e ta mata mas tantu sperma, pió ainda si e spermanan aki no ta fuerte sufisiente pa nan por por landa yega, no. Awor kon erekshon ta funshoná? Nos ta bai drenta básikamente den e tema. Erekshon por ser produsí pa diferente faktor. Nos ta haña ku e glándulanan, glándulanan ta klir pa prokreá. Eseinan tambe ta yuda pa ora tin erekshon. E mekanismo físiko, e órgano nan ku nos a menshoná, pero tambe e parti di e penis mester ta, no mester tin niun defekto. Por ta nos haña aksidente òf nos a bai operá prostat òf nos tin nervionan afektá e mekanismo físiko por tin kualke defekto. Insidensia tambe sikológiko, aki nos ke para ketu pasobra hopi bia nos ta para ketu riba e parti emoshonal sikológiko aki. Hopi bia ora ku hende hòmber, kabayeronan drenta nan andropousia, nan penopousia, hopi bia dor ku manera hende muhé su menstruashon ta kambia di siklo, nos ta haña ku hende hòmber tambe su parti di erekshon ta kambia di siklo. Anto esaki por duna ku e fayo di un biaha nos no a presta òf e penis no tabata sufisiente, ban bisa, erekto pa kumpli ku e akto. Anto eri nos ta haña ku tin biaha esei ta produsí fobia, miedu. E ta bira algu sikológiko, hende ta bira insigur. Anto ora bo bira insigur bo ta bira nervioso, bo ta bai haña tur bo sanger ta bai den bo múskulonan di bo kurpa, ménos den e múskulo di e penis. Keme por ta algu sikológiko tambe ku ta stroba e ora ei ku e hende ta pensa ku el a haña problema ku potensia, pero no nesesariamente esaki ta e kaso. Reflehonan outomátiko tambe keme ora nos mira, tende ku eseinan outomátikamente nos por haña un erekshon. Òf inkonsiente dor di di eksitashon tambe por ta ban bisa anochi òf mainta tiene nan ta haña nan erekshon ke mesei tambe ta un di e e e fasenan ku por nos por tin erekshon. Ora nos ta ingerí sustansianan tambe ku ta produsí deseo esei tambe ta un kos ku por produsí e erekshon, pero e por ta afrodisianan, afrodisiakonan ku ta dañiño pa nos organismo, pasobra ku tempu nan por hasi daño. Esei ta pasando hopi ku hóbennan tambe, nan ta usando sierto kosnan sin konosementu tin ora. Anto nan tambe uso di di medisinanan natural ke men di dependé ta kon, pasobra no ta den tur kaso nos por usa tur kos. Mester evaluá e situashon. Anto asina nos ta wak kiko por usa den kada kaso, pasobra tin asina tantu kos ku por usa den tur e fasenan. E ora nos tin ku wak e ora den kada kaso ki nos por apliká. Den e desbalanse ku potensia, impotensia por tuma lugá na kualke edat. Awendia normal e ta bai un tiki mas tantu, so mayoria bes por kuminsá sinti kambio agudo ke men skèrpi alrededor di 45 aña, pasobra fe 25 aña nos hormonanan ta kuminsá baha, pero e ta bai muchu mas agudo alrededor di 45 aña. Ke men awendia nos ta haña tin ora ku ta edatnan mas yòn, esei ta di lamentá pasobra nos ta bisa ta e mal alimentashon, uso di droga, ban bisa strès tambe ke ke hóbennan tin fe trempan, hopi kos ta kambia no. Kambionan mas drástiko ta entre 45 pa 60 aña, esei ta ora nos kuida ku e kurpa bai normal, e por bai un tiki mas slow, nos ta mira ku e kambio no ta asina drástiko. E mekanismo tambe di ke e penis ta yena òf retené sanger den e penis no ta tin nada ke ber ku e tamaño. Nos tin ku wak e sirkulashon, ke men di e múskulonan. Manera nos ta mirando riba e imagen, e musculonan, e sanger no mester ta diki. Tin otro factornan tambe cu ta un rol cu nos mester wak por ta tin ora den test di sanger, tin bia dokter tambe tin cu wak nivel di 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 hormona cu tur eseinan, pero e no tin ke ber con e mecanismo ta yena of retene sanger, e tin ke ber ke men ke ban bisa ke tamaño. E calidad di e musculo di penas tambe of e vascularidad. Vascularidad su tama tampoco ke men di si ta e e si e tin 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 bia nos tin haña ader eseinan no ta un rol. E circulacion mester ta bon. Nos a bisa tambe ke bofi ke men di e e e e milt ta p'esei nan ku ta bebe exceso di alcohol ta carga nan igra plus nan bofi esei por bin duna problema ku e erekshon. Serka edat avansá, sistema hormonal i malesanan atkerí por ta responsabel riba 70 aña dependé ki nos tin, entre otro nos por tin preshon haltu, diabétis. Hopi bia si nos tin preshon króniko, preshon króniko por duna un problema, e por duna asta ku e kurason tambe por bin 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 krese. Ke men ku nos ta haña problema seka diabetikonan tambe mester wak pa nos ta usa zinc, mineral zinc, hopi bia esei tambe ta yuda. Anto nos tin ku wak tambe pa e suku no ta dañando e nervionan, ke men di e suku mester ta boi control. Tin bia nos tin ku wak e HbA1c, esei ta mustra kon e suku den e sanger ta pega na e sèl kòranan di sanger, ke men sanger por ta bira diki. E ora e ta duna ku e sanger diki ei ta kuminsá daña nir, no e ta daña bista, e ta kuminsá duna problemanan ku e pia por ta dof, etcetera. Pero e por duna tambe ku e ora ei e sanger no ta pasa bon den e penis pa nos por mantené un erekshon. P'esei nos ta trata e tema ku nos ta bai den bek despues den e segundo parti. Esaki ta pa e parti di e mekanismo kon nos parti di nos potensia ta funshoná. Ke men kòrda pa nos like e page di Greg Martes, tambe Prevenshon Real, pero kòrda shona nos ta mas riba e página hoendia di Fundashon Prevenshon Real. Tambe nos ta mira riba pantaya tin e unioncibernetico@hotmail.com, esei ta e email ku nos tin ku registrá pa kursonan, charlanan ku ta na kaminda, diferente kosnan. Nos por wak den otro videonan tambe, anunsionan ku nos a hasi pa esei. Pero pa nos youtubersnan, hendenan ku ta riba YouTube, kòrda suskribí, share eshonan. Share, no share ta pa hendenan ku ta riba Facebook tambe, kompartí ku nos próhimonan por ta e tópikonan aki ta yuda un i tur. Ke men di esaki ta e promé parti ku nos tabata tin pa nos viewersnan. Keda pendiente eshonan, nos ta bai trata e di dos parti ku ta e e ban bisa faktornan ku ta produsí desbalanse di potensia seka nos kabayeronan. Shonnan, danki pa e atenshon den video aki. Keda pendiente p'e di dos parti den bo Union Sibernetiko Real.